Nanglitum kadokave aphan neli Biren Singh Enghi pen kardom pajirlo. Pini neli nanglitum aphan kenangsot alamthe mate emena kachere mek nangji alamthe neli chethan nang pusi neli vang-iklo. Alamthe abangke lahelo. Ilitum kadokave ta emena asomar pu ta chinghonpik. Bang aso pen neso thek monai, re monai, kadokave alam ke ilitum kadokave ta jonghe le chethanthe, jonghe le ilitum kopi sitame ining arlo ke kamatha do. Seta labangso kamatha abangke isi alamthe pensi itum chingrai thekthe, chere thekthe le putangte labangke matha seta matha nakji pu alamsi neli pini abang chethan nang pusi neli vang-iklo. Lahelo alam abangke jirpo atum, Karbi Anglong arlo sitame coronavirus labangso keso ansose labangso avur nangkethur nangdotanglo. Labangso avur kethur pen ajok ilitum isomar aphan jonghe le chinghon sitame chinghon nakji. Jonghe le itum isomar aphan akangtui pen akangtui kapacharli arleng kethe kapemanji pu jonghe le matha sitame matha nakji. Labangke lahelo, drugs mate raki hormu, labangso nangkecho pen ilitum osomar atum kanahok akrongsi dambomlo. Nangli hem osomar nangli chethekdun longle, neli hem osomar neli chethekdun longle. Nangli ta aphidun bon thekthe, neli ta aphidun bon thekthe. Isi apor ke thitanglo dingtanglo, pu pen amatsi lapu luphlot luphlot. Ama halapu ke kopi tong klem damne, kopi tong asai tong alang kirim dolone labang ilitum chinidunde. Amat non ke theklonglo, Karbi Anglong arlo sitame drugs pu labangso araki nangkecho aphai abang aphi-ong nanglidong, aphi-ong nanglidong tanglo. Labangso drugs kecho pen ajok penang abangphutum abangke HIV labangso keso sitame nangdangbomlo, dak latum aphan chi-unlo. Kachi-un athe abangke lahelo, hala drugs pu ingprim kachipi. Ehong vereng prim pensi latum bangpho bangthrok lapuson kachipi dokok titi. Ajoine latum aphan inut pen inut abang along HIV labangso kachepho abangke nangdokoklo. Lasi kachere meme abangke lahelo, kaphere meme abangke lahelo, kachere nangji abangke lahelo. Kaphere meme itum abang angthepiklo. Ilitum jonghe le chinghon sitame labangso drugs kecho pen, labangso araki hormu kecho pen ilitum jongsi chingrairi pulotangte ilitum ko-an ma isomar aphan doctor kapemanji, engineer kapemanji, akethe pen akethe kapemanji, labangso kapemanji alamthe abangke nangkanahok ta lelidetpo. East Karbi Anglong punon, West Karbi Anglong punon, drugs kecho pen mate HIV akeso non nangkangdang phrungchitlo. Amen komat abangsi, komat abang alongsi HIV kedo ma, komat a-family ma lake doctors atum ke la nangthanthelo, lapen kethanji aron avelo sitame aphai abangke nangthandun thek. Lasi chini hur angtung pulotangte la doctor hospital kethe kethe along damnon ba nangthandunpo, ko-an non aphai ko-ansi kebat ma. Lake dak ke nangli rong a-osut apura dokok ta thek, neli rong a-osut dokok ta thek. Lasi kadokave ilitum labangso kamatha, labangso abang chelangdun pame nangji kalite, aso apo ke master, asopo abangke drugs addicted, apo ke engineer, asopo abangke drugs addicted, apo abangke EM, asopo abangke drugs addicted, apo abangke MP, asopo abangke drugs addicted, lapuson ilitum along kachethan nangdokokji lapen ke labangso kesung pen itum chepejok nangji. Athe ilitum sitame arta dobomlo, arta dobom pen mo arnisi ke la isomar atumsi ako puthot ilitum keklem kedam amo abangke nangpatirpidunpo, ilitum keklem kedam amo ke-un-e, khei aphan keklem tekang nangji ko-an ma, labangso keklem tekang un-e amo abangke hala next generation itum asomar atumsi nangklempo. Seta hala keklemji asomar atum jongsi angton pen ta drugs addicted, angton pen ta raki hormu kecho pen ajok alang klem thekthe, dam thekthe, porhi thekthe, charli thekthe, le putangte mo next step komatlo karjappo. Labangso alam matha memepik. Lasi ilitum hili kaman pen ta ilitum hemprek nangji chesonglo, lapen ke hili kaman pen ta chokchelo pulo armu kachetu pen ta itum chesong nangji puta chesonglo, lapen ke ason ason atovar rim pen ilitum methang akhei kejok nangji aphan, methang alongri kechelong nangji aphan, methang along part kethirklong nangji aphan itum chesongpiklo. Seta labangso kechesong abang ke mo kechesong nakpo athe ilitum ove kimi atum drugs kecho, raki ahormu kecho, labangso aphai abang nanglitbom tanglo. Laso apotsi ilitum kaphere memepik alam abang ke dak nangklangroklo. Ilitum nonke nangli sitame Hemprek kehang along chepaduk longlo, neli sitame Hemprek kehang along chepaduk longlo, nangli sitame komatne abang ke heli ke-ot asong pensi khijok nangji, longri thir nangji, longpat chelong nangji, labangso chesong longdunlo, a-ok avi apran chepidunlo. Komatne abang ke zindabad murdabad, zindabad murdabad pu kehangdun. Komatne abang ke akeng tak, akeng ahong truck arlo, akeng ahong abang ke truck pen angtan. Komatne abang ke bus along kachiripdun, aring ahong abang, aring ahong pen kachirip chevek lungsi labangso kachesong along kedun armung pe-ongdun nangji pu kachesong along kedun lapuson laputum ta dolo. Lasi la-an itum chepadukdet pen aphi khei apharman keklem kedam, longri apharman keklem kedam pu la-an chepadukdet pen aphi next ilitum aphi karjapji atum jongsi ave le putangte, ilitum abang ke chesong nakpo lapen itum akhei abang ke kesung pen amatsi jok un-elo. Labangso kamatha meme abang dokok lasi ilitum ching, laso alamthe si chethan long ponte KSA atum sitame kalang alanglitum tame along along awareness ke kipi thekdun long pen pipik nanglang. Awareness ko-an ma kipidam ilitum pudamlote ledamde pinlang. Rong rup arlo mate hala drugs chover osomar pen itum kachingki chethan avelang, lapen ke hala api apu atum itum kachingki chethan avelang, lapen lason amei jongsi hanglo pulotangte monit atum ardi kipidunde, monit atum kachetongdunde, lapuson dokok pen ajok ko-an ma kangdang ni labangso alam, ko-an ma kapachini pon long nangji, la-an pachini pon longledet titi amatsi ilitum osomar atum abang ke arnivangsi akaheno alen, arnivangsi akaheno akrong abang ke dambomlo. Lasi ilitum langdun joijoi sinang, konat nat ma la picnic spot, konat nat ma non barikha ahut lang chinglu meme adim kedo, konat nat ma jui meme adim kedo, haladak ilitum chelangdun joijoi sinang. Ilitum osomar atum keklemji kopilo, langpong pen ok mung pon pame pame, Sprite abong along hor thai pon pame pame, kapeklang ke lake Sprite puji, neli ta tinunji, neli ta tinunji, Sprite abong along ponsi ponji. Lapen chinglok ason ason ahormu atum konane langroi along, langjeng along, arta kejum osomar ningkan 16, ningkan 15 atum kachepeng kachetu lapuson nangdopipik. Nanglitum methang sitame labang chelangdun tame. West Karbi Anglong arat pulotangte dak Koka along ason ta ho, lapen ke alangsun lang kelangdam pu amen pen haladak abang ke keklemdam, kangri kangkrang ahormu kecho, kejun ahormu kecho, raki ahormu kecho, lasonsi ilitum theklongji. Arong chepipikpik, ok mung pon pame pame, lapuson ta thek pon longlong. Lasi East Karbi Anglong puno West Karbi Anglong pen kejum hek a Karbi akhei atum si chelang pameme, itum chiri ri pulotangte lake mo ke coronavirus pu ason an avura ason ananta labangso akeso abang ke suthudetji. Lasi matha meme non, HIV Karbi Anglong arlo nangdangbomlo pu abang ke. Apang ke HIV pu ke ilitum TV alongsi ketheklong, TV along advertisement kipi laheisi ilitum theklongji HIV akeso kopi ma la koson ma pu abang ke, seta non abang ke emek athengno vanghamlo, idungsi vanghamlo. Lasi sarlamthe adu, ri chimun pen jongdun pulotangte ri along nangdun apot, ingtur pen jongdun pulote ingtur along nangdun apot. Labangso alamthe, asarlamthe atengsi non ta hako ke itum jahu Mumbai, Delhi, Maharashtra, Bangalore ke drugs kecho, hadak ke son son drugs kecho pu aphrang film si theklongji ilitum, heroin kejor tang, drugs kejor tang pu, non ke emek athengno si laheihui nangkecho ta vangbom tanglo lapen ke theklongbomlo. Lasi jirpo atum lahelo, ilitum drugs kecho pen pulotangte, ko-an ma ilitum kepho labang ke kado-an chinilo, mobile drugs kecho osomar aphan api apo atum, hala kehang ateng kelong pidekthe, komatne osomar abang ke drugs kecho longle pen ahem chepaheno, ari chepaheno, komatne osomar atum abang ke apai apo aphan chobai chokai, komatne osomar abang ke chonghu chonghi damtoi, lapuson seme drugs kecho atum pen ilitum thekpon longji. Lasi drugs kecho kecho pen mo ke amena apran ta dampo, lapen ke rat along ta keso abang ke alangli tekang bupo. Lasi labangso drugs pu aphuthak, labangso araki ahormu kecho aphuthak ilitum kachiri nangji apor nanglitanglo. Karbi Anglong arat, Karbi akhei atum ke kheso pinak, la kheso kijumhek aphai angbong pen jongsi itum raki ahormu kecho, raki ahormu kerimdun jongsi aphai ongdung pulo tangte ilitum ke mohet pen neli kipu, kachesong ko-an lone chepaduk, ko-an lone hili kaman pen habit kedo, chitiming phat kachepachek, lapen ke lapu armung ke-ong along, democracy ateng pen chesong nangpo along, dane rat kapangrum along kedunji aphan pura akenghom abangke truck arlo, akenghom abangke angtan, bus kachethapdun, kejangdunde, ari inghong pen chevekling chevekling, phere meme anpin anpin ha a-bus angsong kachethap, lapu sitame itum mei meeting ke dun longbomlo. So kedun long abangke ilitum dak masi jutkokpo, lake thang ale chetheklongledetpo. Athe ilitum aphi osomar atum si arjap thekthe, ilitum aphi osomar jongsi latum angthik jok dode pulo tangte ilitum ke labang ke nahok rali ne pusi ladak neli kipu dam angtung abangke lahelo, KSA pen chenglok Karbi Anglong hamphang kedo-an asong lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame labangso awareness kipi along kacherap chetudunji abang, abangke kenangsot pusi neli munthidam. Lasi lajo munthidamlo. Lasi nanglitum labangso video abangke rong rup arlo kadokave sitame langlong-et nangji pusi neli matha dam. Lasi nanglitum share iktha, jirpo jirpi along, don rap along, hembang hemthe along, labangso alamthe abang nanglitum kapele-etji aphan bor-iktha. Pini alamthe neli pasi ingtoiklo, dome thakme, kardom.